Tips menjodohkan burung merpati untuk peternak pemula. 1. Pilih burung merpati yang akan kita jodohkan. Tentu saja harus pastikan jantan dan betina, tetapi terkadang burung sesama sejenis pun juga bisa jodoh, tapi sangat jarang. 2. Kandangkan burung jantan dan betina dalam satu kandang. Lebih bagusnya tutup kandang pada malam hari. 3. Pada pagi hari mandikan burung dan jemur pada sinar matahari. Lebih bagus lagi jika burung jantan dan betina dipisahkan, tetapi masih dalam satu kandang. 4. Setelah kering, masukkan burung dalam kandang lagi dan beri makan. 5. Ulangi lagi dari nomor 2 sampai 4 kurang lebih 3 hari. Maka burung akan jodoh. Jika sudah jodoh, maka burung jantan bisa dilepas dan akan mencari betinanya. Semoga menambah wawasan bersama. Terima kasih telah menonton.